Shalom. Selamat pagi Bapak Ibu, saudara-saudari. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang dalam kerajaan surga, ke dalam tangan-Mu kami serahkan kehidupan kami. Tuhan, di hari yang baru yang Tuhan berikan, berbicaralah Engkau Tuhan di dalam hati kami, di dalam roh kami. Agar kami boleh dituntun di jalan yang benar dan boleh melakukan hari ini sesuai kehendak Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Angin ribut diredahkan. Pada hari itu menjelang malam, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak lalu bertolak bersama Yesus yang sudah ada dalam perahu, dan perahu-perahu lain menyertai dia. Lalu mengamuklah topan yang dahsyat sekali, dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Yesus sedang tidur di buritan memakai bantal. Lalu murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, tidak pedulikah engkau kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu ketakutan? Belumkah kamu percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa sebenarnya orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Bapak dan Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, sikap para murid Yesus yang tidak percaya dan tidak menyadari kehadiran Yesus yang ada pada saat itu mencerminkan sikap kita pada umumnya, bukan? Pada waktu badai, pada waktu gelombang laut datang, angin ribut yang menghantam buritan sehingga murid-muridnya menjadi takut dan khawatir, melebihi kepercayaan iman mereka kepada Tuhan yang ada di dalam kapal itu. Bapak Ibu, bukankah kesusahan hati kita seringkali kita anggap adalah yang paling besar dibanding dengan kebesaran kuasa Allah itu, dibanding dengan otoritas Allah yang selama ini kita pelajari itu. Jujur Bapak Ibu, kita sering meremehkan kemahakuasaan Allah. Dalam arti kata lain, kita tidak mampu menghidupkan kasih karunia yang kita terima, sehingga kita merasa berjalan seorang diri tanpa Allah. Bukankah Tuhan berkali-kali berkata kepada kita, "Janganlah kamu khawatir, nyatakanlah segala kesusahanmu, problem kehidupanmu kepada aku." Tetapi nyatanya dalam kehidupan sehari-hari, kita gagal untuk memahami, apalagi mempraktekkan hal ini. Alih-alih yang kita lakukan adalah kita berjuang seorang diri untuk menaklukkan masalah kita. Namun setelah kita berjuang seorang diri dan gagal untuk menyelesaikan seluruh permasalahan kita, maka kita seperti murid tadi, murid-murid Yesus yang di dalam perahu tadi, berseru dengan panik, "Tuhan, tidak pedulikah Engkau akan kami?" Panik, penuh kekhawatiran meminta pertolongan Kristus. Sikap penyerahan dan perendahan diri di sini baru dinyatakan setelah kita berusaha sendiri untuk melakukannya. Sikap manusia seperti ini merupakan cermin bahwa kehadiran dan pertolongan Allah seringkali hanya kita butuhkan pada saat-saat kritis dalam hidup ini. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dimanapun Anda berada. Inilah yang Tuhan mau ajarkan kepada kita.
Alangkah indahnya jika kita menghayati kehadiran Allah yang ada dalam diri kita itu dalam seluruh aspek kehidupan kita. Baik ketika kehidupan kita berjalan normal-normal saja, maupun ketika kita harus menuruni berbagai lembah, jurang yang sangat terjal dan berbahaya. Makna dari isi doa-doa kita bukan sekedar minta pertolongan agar dibebaskan dari penderitaan dan kesusahan. Tetapi kita berdoa agar Kristus menyertai kita, menguatkan kita dalam situasi yang paling buruk sekalipun. Bukankah kalau Tuhan Yesus berada dalam perahu kehidupan kita, kita tidak perlu takut lagi walau berada di tengah badai ombak yang paling ganas atau bahkan mematikan sekalipun. Bahkan konteks kesulitan hidup dapat menjadi kesempatan yang paling berharga untuk mengalami betul-betul kehadiran Kristus secara lebih intens dan penuh makna dalam hidup kita ini. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, jika kita berada dalam situasi yang begitu menekan dan gelap, Allah akan menyediakan tempat perteduhan yang aman. Sebagaimana pemazmur berkata, demikianlah Tuhan adalah tempat perlindungan bagi orang yang terinjak, tempat perlindungan pada waktu kesesakan. Mazmur 9 ayat 10. Jika demikian, mengapa kita masih berkeluh kesah seperti murid-murid Yesus dengan membuat berbagai argumentasi pembenaran diri dalam hidup ini? Mengapa kita seperti murid Yesus yang mudah panik dan takut? Seakan-akan Kristus tidak hadir dalam seluruh pergumulan dan persoalan kita. Firman Tuhan dalam Mazmur 9 ayat 11 berkata, orang yang mengenal namamu percaya kepadamu, sebab tidak kau tinggalkan orang mencari engkau, ya Tuhan. Jadi Bapak Ibu, firman Tuhan pada pagi hari ini mau menyatakan kepada kita. Jadi kalau kita adalah umat yang mengenal dan percaya akan kuasa kasih-Nya, Allah tidak akan pernah meninggalkan kita dalam situasi apapun juga. Maka hidupilah itu dalam kehidupanmu sehari-hari. Kerjakanlah itu dalam pada waktu engkau menjalani kehidupan ini. Lakukanlah penyerahan diri secara total baik dalam keadaan baik-baik saja maupun pada waktu jurang atau deburan ombak kehidupan itu menghantam engkau. Ingatlah, Allah tidak akan pernah meninggalkan kita dalam situasi apapun juga. Selamat pagi, selamat berkarya. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Amin. Amin.